Työ katsottu uudisi Karjalan ja suomen kielellä. Studiossa olen minä, toimittajasta Anastasia. Terve teille. Tänne pyhän pian pravosluovnoit uskovaiset ruvetaan proznoitsemaan Hiivanan päiviä. Se ainoa on ollut kallehennu proznia kannu karjalaisilgi. Minkä karjalaiset ylin äijäl suvaija tätä päiviä, tiusti meidän toimittaja Anna Tiškina. Iivanan päivä talveh ilmu kiesiäh sanottih karjalaiset. Iivanan päivä pietäh seitsemänden myheinny kuudun. Ihan keski kiesiäl konzu on lämmin, da jo souk kylbiä kiesuidu järvelöis, da jogilois. Enne vahnas Iivanan päivä pietäh viksä joga kyläs, da seu limonen kylän kirikkö proznikku. Minun omas anuksen piiris, kus olen roinuhies, Iivanan päivä on yllösen kylän proznikannu. Yllösen kyläh oli roinuhies minun tuottah. Tuotto konsu hei oli hingis ga puaksu kävyimme yllöseh prozniekale. Rahvas kerevytti hyhtiih, pajatittiih, tanssiittiih, kisattiih, oma tuldiih toine tostu nägimää. Karjalaisilla on äijy primiettiä, mitkos kietäh Iivanan päiviä. Sanottu, kun Iivanan yöl kalastajille 9 viriät avavutah, sendäh kalua puuttu äijy. Vie Iivanan päiväs algavuu viendöi. Viendön aigua karjalaiset luetaan vastoi. Uskotaan, kun tällä aigua luetut vastat ollaan parantajat. Ennen Iivanan päivää he ei suunnut nimitä liikata mitään. Eikä kodit tuodu kukkasi ja hiiniä. Uskotaan, kun niillä on kielkai paha tuloa. Vastaan käynti, että niillä on kuvaantu viendön aigua, on viinillä perintölyä, kuten me tässä novaamme. Me omassa perheessä kirjaamme viendön aigua luodimaan vastoin. Sanotaan, kun Pedron päivän jäljessä Rouno lihti jo ilo hyvä kylvindäh niskoi se kovinou, da se trubio kirbuomah kylbies. Koivut vallittih chomat da tervehet, gu kaikin perehesgi oldas tervehet. Ei sonnuh katka tavarboi vahnois koivuluis, da vie vastah ei pandu varboi, kuda milkägyi kukui. Net lehtet ollah yhtes puoles pei ruskiet. Iivanan päiväs neidiset ruvitih limbiä nostama. Sanam muhio kirettih kaste pizarehi gu kastoi silmi linnikse. Limbiä nostettih nuoret brihat da neidiset gu teriämbi miehelmenne. Iivanan päivä vasta luettih limbivaston. Varboi kerettih tie suoras 9 koivus, da sit sil kylvettihes kylys. Sen jälles se lykettih vedeh liba kylyn levalle. Viendöin aigua oligi mondu muudu lemmen nostandu tabua. Se on semmoinen mukava perinne, jotta on monta tapua, kui voit nostaa lempiä. Minä olen luken tästä kirjasta monta tapua, tai kyllä tiedän, jotta voit nostaa lempiä, kun yöllä siellä juoksentelet ruispellolla. No nyt meillä on semmoinen aika, jotta pitää vielä löytyä se ruispelto Karjalasta. Kyllä nyt pitää olla varovainen, sen takia kun ruispellolla voisi olla punkkeja. On isi hyvä tapa, kun siihen huomenneksella otat vettä kaivosta. Tärkein asia on se, jotta siihen olisit ensimmäinen ottaa vettä kaivosta. On mielenkiintoista, että mukavaa meidän elämässä, kun se kulttuuri kehittyy, elämä kehittyy. No esimerkiksi tämä lemmen perinne, se elää eteenpäin. Tämä nykyaikaiset ihmiset tahotaan tietyä enemmän tästä. Tämä tahotaan nostua lempiä. Viesillä ei kuva varustettu viendöin voidon. Silsit voi parantua kibiedy kulkuun. Viendöi jatkuu Pedron päivässä. Sen jälles algavu heinargi. Anna Tiškina, Igor Ereховский, Дмитрий Гамбир, Вестит Карел, Пюхерви, Петруской. Kalevalan piiris Haikolan kyläs pandih rattahil Ortjo Stepanovan fondan uusi projektu nimel Petto kylien runot. Projektu jatkuu puolitoistu vuottu. Se algavui ensimmäisen päivän heinäkuudu, da lopieh tulien vuon ligakuun lopus.
Ortio Stepanovin säätiössä etsitään jatkuvasti uusia toimintamuotoja. Viime vuosina säätiö on toteuttanut kaksi hanketta, joista uusin äidinkielen musiikki esitettiin yleisölle viime kesänä. Nyt säätiö on aloittamassa uutta hanketta, jonka yhteydessä Haikolan kylän alueella on tarkoitus järjestää kulttuuri- ja etnografinen reitti, joka omistetaan Kalevalan piirin kadonneille ja hävitetyille runokylille. Niitä oli useita ja useita Lonkasta Piismalahteen ja Alajärveltä Sompajärveen asti. Aikoinaan niissä käyvät suomalaiset kansanrunouden keräjät ja tutkijat, kuten Elias Lönnrot ja Axel August Borenius, myöhemmin Viktor Jevsejev ja Sandra Stepanova. Noin 3 kilometrin pituisen reitin varrella oleviin kohteisiin asennetaan 11 ainutlaatuista interaktiivista tietopäätettä. Hankkeen idean on antanut aikoinaan säätiön puheenjohtajan isä Ortio Stepanov sekä muut Kalevalan seudulta kotoisin olleet Karjalan kirjailijat. Meillä kirjailijat 40 vuotta sitten kirjoitettiin näistä asioista, että oli monta kyliä, monta kymmeniä kyliä, ja ne on kaikki hävitetty. Ja silloin, kun se kirjoitettiin Virta Rantaan kanssa se kirja niistä Karjalan kulttuurikuvista, ja silloin isä ja Pirtti Virta Ranta sovitti, että isä kirjoittaa niitä, mitä oli ennen sitä, ennen sotaa. Ja hän sanoi, että oli ennen sotaa yli 60 kyliä, ja nyt niistä jäi runokyliä, minä sanon. Niistä jäi 4. Nyt hankkeen parissa työskentelee vain 3 henkilöä, mutta myöhemmin siihen osallistuvat paikalliset taiteilijat, suunnittelijat ja puunveistäjät. Tällaisen yhteistyön tuloksena reitille ilmestyy muistokylttejä, jotka yhdistävät tiedot kadonneesta kylästä tai asutuksesta, sen ainutlaatuisesta perinnöstä, arkielämästä, soittimista venäjän ja karjalan kielellä sekä äänipäätteitä, joiden avulla voi tutustua kylien kielellisiin erikoisuuksiin. Siellä tulla niin materiaalit ja runot, ja jos me löydämme semmoiset audiomateriaalit ja videomateriaalit, että mitä me laitamme sinne. Viime vuotena me näytimme, millainen oli meille äidinkieli meidän Haikolan kylässä. No toisissa kylissä oli vähän niin toisenmaiset. Kuitenkin se Barenius tai Lönnrot on kirjoittu suomalaiset. Tiellä puhuttiin vienankarjala. Ja heille oltiin vähän niin, kirjoitettu suomen kielellä kuitenkin. Heidän suomen korvalla kuuluu toista sanaa. Joo, ja toi. Ja se on, se näyttää meille. Me näemme semmoiset asiat noista kirjoista, heidän kirjoista, heidän käsikirjoituksesta ja päiväkirjoista. Vasta aloittama hanke tähtää Kalevalan karjalaisten etnokulttuuriperinnön säilyttämiseen ja edistämiseen ja kohdistuu niin Kalevalan seudun asukkaisiin, koululaisiin ja nuoriin kuin matkailijoihin ja turistiryhmiin. Karjalan elettilöin puustos on huuttu eläjiä. Tuttavuimmo niilöi datiustimmo, kui hyö voijaksi ja räkel. Kotja tigru ylenäjäl suvaičiau kylbiä kiezoidu. Rääkel siel on hyö valattuakseh sundo žalviel. Monil zverilil on ylen jugi olla konzu pihalun rääkki. Sendäh elettilöin puuston ruodajat valattah niidu viel. Erhis aidaži sluojittih pienet lammikot, gu zverilil olis hyvä olla puustos, sendägu niilin tervehys rippusit. Elettilöi kačatah živatoin vračat, vallitah niilil pädeviä syömistu. Ветеринарные врачи занимаются профилактикой, лечением. Животоин врач откачотах элеттелю интервихютту, луоетах рокотукси да лечите. Онги мошту воймату мутту конзу лечендах нишко эпидео пидеа лижея таркастусту. Сендах мюа руаммо питерин животоин больничанке кудуах луотаммо. Гупидене у звери ететах синне кунеет тервихтю. Nyky elettilöin puustos on jöläs 600 zvirii muailman eri kohtispäin. Ganiidy ei tabailla luonnos, kui monet ajatella. On moiži, kedä otettih, libo ostettih huolimattomil ižendil, da tuotih elettilöin puustoh kundoh panemiseksi. Tie niidy liečitäh da uvvessah opastetah luottama ristikansa. Muga myö otimmo 3 jaguaraistu, panimo nimet Businka, Karel da Naomi, net hyvin kasveta, da jo harjavutti elämähtiä. Elettilöiltiä on hyvä olla, da net puoksuksuojah poigaistu.
Sanomo tänä talven hukku sai viisi poikasto, da vie ilves sai kolme poikasto. Puuston ruodajat jo vuotata, kun marakaitti oblizjangi, tänä vuon suau poikasto. Tiloa täytyy kaikille. Eletilön puustos on 30 hektuaroa muodu, da huovata avata vie yksi paviljon. Анна Тишкина, Наталья Трубаева, Дмитрий Хамбир, Вести Карел, Сорта Валанпиири. Митрополитто Константин пюхитти Карелан вахниман кивикирикен кудей он кархумейн пиирил суурел килименецкоил суурел. Вонну тухат сейче садува визи кюмин сейче ностетто кирикё, веймуга аммуй авай вериет кевйиле, сие туасты рубей кулумах малитту. Kirkon vihkiminen muistuttaa vauvan kastetta. Pyhitettävät tilat vihmotaan pyhitetyllä vedellä ja voidellaan mirhalla. Papisto rukoilee pyhän hengen armoja ja taivaallisia suojelijoita, pyhää Sakariaa ja Elisabetaa. Juuri heidän kunniaksi vihittiinkin elvytetty muinainen temppeli Kliiman saarella. Se tuhoutui lähes kokonaan ja alttari osassa säilyi vain kaksi ikonien fragmenttia. Se elpyi kansan hyvällä tahdolla sekä suuren hallintotuen, ponnistusten ja rukousten ansiosta. Voisi sanoa, että tämä oli kansallinen uroteko. Kaikkia yhdisti ajatus säilyttää jälkeläisillemme Karjalan ensimmäinen ja vanhin kivitemppeli. Temppeli rakennettiin vuonna 1857, sellaiselta se näytti muutama vuosi sitten. Vuonna 2020 äänisen Kliiman saarella sijaitseva pyhän kolminaisuuden luostari vietti 500-vuotisjuhliaan. Tähän mennessä luostari elämä alkoi elpyä uudestaan vuosikymmeniä kestäneen tuhon ja autioitumisen jälkeen. Pyhän Joonan pyhäin jäännökset löydettiin Sakarian ja Elisavetan kirkon alta vuonna 2022, kun luostarin asukkaat alkoivat entisöidä sitä. Asiantuntijat vahvistivat niiden aitouden. Venäjän ortodoksisen kirkon patriarkka Kirill siunasi kunnioittamaan ne ja asetti 29. päivä kesäkuuta pyhän Joona kliimalaisen pyhäin jäännösten löytämisen juhlapäiväksi. Nykyään seurakuntalaiset ja pyhiin vaeltajat voivat kunnioittaa pyhää Joonaa kunnostetussa kirkossa. Rakentajat ja restauroijat onnistuivat säilyttämään kirkon holvit ja rakentamaan sen alkuperäisen 1800-luvun puolivälin rakennuksen mukaan. Kun tulimme ensimmäistä kertaa saarelle, niin se oli surkeassa kunnossa, seinät ja tiilet. Homma ei ollut helppoa kaikissa vaiheissa. Se koski rakennusmateriaalien toimitusta, ihmisten majoitusta, parhaiden käsityöläisten valintaa sekä töiden laadun valvontaa. Juhlassa myönnettiin piispan kirjeitä kaikille, joiden ansiosta saarella taas rukoillaan ja suoritetaan Jumalan palveluksia. Meille se on suuri juhla, niin kuin jonkun vaiheen jonkinlainen loppuun saattaminen. Venäjällä ja kaikkialla maailmassa nyt tapahtuu raivoava myrsky, ja päästäkseen hiljaiseen satamaan täytyy olla majakka. Tämä temppeli on majakka, hengellinen maamerkki kaikille, jotka etsivät hiljaisuutta. Elvytetyn temppelin lähellä on pieni puna tiilestä valmistettu kukkula. Tämä on kaikki, mitä on jäljellä entisestä kellotornista. Veljet ovat jo ryhtyneet uudelleen rakentamaan sitä. Kun työt saadaan loppuun, temppelin kellojen soittoa kuullaan kaikkialla alueella. Äänisen luostarin hengellinen majakka löytää myös oman äänensä. Jo enemmän 400 vuotta keskivienjal Tverin muual eletäh karjalaiset. Hyö tuldih sinne luodugan rannoilpäi konsussa joudui ruotsin vallan alle. Venäläisien keskes eläjäs Tverin karjalaiset ei unohtettu omua kieldy. Karjalan tiedokeskuksen kielen, literatuuran ja historian instituutan Karjalan kielen ja folkloran tutkijat ajiltih Tverin karjalah tallendamah Tverin karjalastu paginua Karjalan ja websen kielen jäni kartale pandavakse. Hyö käydih kolmeh karjalaisien eläindukohtah Lihoslavlin, Maksuatihan ja Lesnoih rajonah. Yhtes kieli tiedomiehien matkas oli meidän kuvavusjoukko. Tulko armahat gostia, tulko. Tulko meidän olatu
Ylen armahat vuosia tämpiä meidän kylässä. Vuosia varmaan piirua, että paistomu ei voi tulla paistomu. Yle viikon muuttima. Jabok piirua. Тех лоду хювел санал да магил пирол, кую ми родни рахманнојт карела за темендет, ключевој с вастат тих карела спет улузи тие до миги. Ключевој е неонолог сури умби карела ене кюля максо тихан районас. Седоли как се саду от талојду. Нюгио рахвасту полани, ею коди и тюгини, гатез ве со култа каунисту карелуа. Юри карела зен погиной нечо, лойд то захматка хлехте тиги кели институт анродаят. Йога санай на тверин карела ксон каллес. Его колом ласта. Тютюда, как тютюда, бриха. Тверин карела соли не збесту кирдо. Лувиен материоло книго, изда кунделиен ауди материоло омас архивас, а элеви тверин карела зи геям пагино ен кулух никонзу. Сен да гимойте кеветене, да ичел керета мида тахто айне хисто омах архивах, да омах ичехне. Кюзелиен енимитен карела зис. Та воис, кој ми де празникој оли, кој ни де пиети, ми де пајатети, ќе санта лаолети, вирзиле, ми де ќе пајатети, малте те го јене литки, тие те го частушкој. Вие тие до мије гет керети, пајка ни милој да ристит тузен резит тилен до ни милој, кирјот ети рахваган кердом укси ома зичес, ендезес кюлеје локсес родолојс. Ото ети садој фотокуви. Матку тверин карелах петтих убоувен проектан хантузис. Мен келин литературан да историан институтта шай грантан венјајан географичска ухекшешта јанен картан кажомизех. Мелја он янех карта, я моннет ю тиетях, тях картах нях. Но вот какун качома картах, нин тверин карелаша, шиеля он вайн кюмминен кюлия панду. А мелья химотай, чтобы нядя кюлия олись энемби. И вот энжи мяне пайка, энжи мяне ранда кунними тулима кириями, айны хисто, тогда янех карту аваруин, он тверин карела. Нюгио и ени картал лижене от верин карела сту кюле. Родо певи сурес вагнас карела за столмачун кюлес лихославлян районас, той сурен солеген. Юлен хве айне хистоми тяшта шайма. И частушко я меля лаулеттих, и лапшен виржузи беля шанелдих. И как колми шуарнуа мюшайма. Suomi lähenne tutki Theodor Schwind sanoi tolmatsu Tverin Karjalan syvemmäksi. Tien nykyäänkin vielä ei Karjalasta kuulu karjalainen pagin, da Karjalan kieli on näkyvissä pihal. Ei kaikki Tverin Karjalas ole muka. Etsi me karjalaisia me tulimme lesnoja rajonaan. Ennen tämä Svishivan kyllä oli puolaksi karjalainen. Tässä karjalasta perehtyi, tässä kuului karjalan kieli. Nykyään me emme ole löydänyt niin yhty. Karjalaksi pagisi jo ristikansua. Tässä on rahvastu, kun tuot mustuta, kun heillä on karjalaiset juuret, kun heidän tiedot da bobat, tuot da momat, oldih karjalaiset, paistih karjalaksi. Свищованилија Вера Кирпичова јулене ја лигастуј конзу кули оман дедјојн, да хенен сизерен јенен карелан келен јени картал. Хејан карелан келезет пагинат кирјут тепленкале вувену тугат ухекса садо визи кюмен кахекса Марија Мулонен. Иче Вера Сергеевна, јој пагизе, ејго елен де карелакса. Родной дед, вот его сестра, наша бабушка Катя. Минун дедюй, хенен сизер, меян Катя Буабо, кескенех пайстых вайгу карьялаксы. Муамо хелленди, тойчи пагизи, га эни мюттых эй. Сендях гутуатто оли венелайны, перехоли венелайны, кай лапсет эй тиетту карьялан киелды. Лесной пирис он энемен нин санату сека авиолиттуя, мика он вайкуттанут тилантесен хювин пальон. Päinvastoin maksettiin ja Lihoslavin piireissä kielitilanne näyttää toivoa herättävältä ja jos puhutaan tulevaisuudessa, voi sanoa, että ihmiset hyvin positiivisesti suhtautuvat karjalan kielen säilyttämiseen ja elvyttämiseen. Tverin Karjalas tiedomiehet ruottih nidelin, käydi yhteyhtostu kyläh Lihoslavlian, Maksuotihan da Lesnoin rajonas, pagizutettih enempi puoldusadua hengiä, tallentettih 32 chuosuu paginua Karjalaksa da Venjaksa. Eni kartan täyttäminen da projektu jatkutah kezelde sygyzil, kieli tiedomiehet kovatah käyvä vie Koikarin kyläh Pyhäniemi, Vohtjärve da Mundjärven lahte, sego vepselezien luo,
Tallendama Karjalanda vipsen kielisiä paginoi. Tverin Karjalaak šorje ta lehtemeak tulengi kezen, gusodanih kannatustu, venelazes, monti jylizes, yhtymykses päi. Ольга Огнева, Кирилл Огнев, Дмитрий Хамбир, Вестит Карела, Тверин Карела спе. Спорту туризма скинно стунно отрах васкевдих Карелах килбелемах кескене. Хюлаския тих коския приезжен пирес шуа юнгевел. Кен пиези парахиен йоккох саналеммо тулиес сюжетас. Внимание! Стоп! Равий вирду кивет да югиет ласкут. Шуа юнгевел пьеттих оговенен спорту туризман килват. Сих үйтуі нелі кюмін спортуючі юа Карьялан тазаваллас Москвас Свердловсканда пермін алуы хелпей. Пермін әләй Кирилл Кеселев ласки коския әнзімезенні. Нелі свуббес бриха пьезі парахиен йоуккох килвой свенені рекохтыс да кәй озуттамах омуа неруо шуа юнгевел. Первая эмоция – это был страх. Эзмей варайты вехайзен ласки энзимезенны гасит раухой туин да рубейн ласкема. Пидяуку олис ласковенех да айро, да сит кай меню хювин. Мелуаял пиди кердия какси кюмен эстетты. Виханда толлах мюэдо вирдах, рускиет васту вирдах. Хайрах туксес спортуйчи сай штруаффу секундат. Кел оливяги лоппусах се ласки тариан битойзии. Кутулос эйоллух милды мюэ ласкиетты коския векерран. Йога килбунекал оли какси ласку. Чувствовал себя хорошо, я особо не нервничал, потому что... Воин хювин, эн холехтиннух, сендягу эн килбайлух кулду медалис. Тес он нероккахэм буа спортуччива, ласкин коски хиллях, сайн вехен штруаффу секундуа, думайчен се он хюве тулос минух нишкой. Мы очень рады, что у нас в Карелии... Да... Олеммо хювес мелес, кумел, Карелас, мейян кодираннал, пьеттих мойзет суурет килват. Минун мустамуа се он энзимейни керду. Койтталеммо хомии вегелёй, да вие воймо хуокутелла нуори жуотех спортулаих, да когунах спорту туризмах. Спорту килват яткутах колми пяйвия, ниилёй найгуа спортуйчият килбайлтах юксинех каякал, сего йоуколлех катамаруанал. Анастасия Шестак, Александр Миняйлов, Виталий Полтинин, Дмитрий Хамбир, Вестит Карьял, Прежан Пирис Пей. Так се кердуа кай, хювия певен ятко отели, Олгу Атервехен.